Hello guys, welcome to my channel, Lucy Mom's Vlog te apni khan ke sob ke welcome kuri ase. Aro aji toh ami, moi la ama, tai lo de QA kuribole ase. To moi tai ke question kuribo, tai answer dibo. Etu para, etia age tai ke self introduce kuribole dibo. Apni la naam kun ase koi dibi. Moi laga naam toh Akatoi ase. Isor morom pra sob ke salam di ase. Ipo you channel. Aro moi laga chokri laga channel te tai moi ke kiba question hudibo koise, etu pra moi welcome kuri ase. Acha, thik ase guys. To moi etia tai ke question hudibo. Moikhan la life to bacha time te kinika ami khan kinika thaki kena ahishe, aro kinika life to ahi ase, etu olop question ama ke hudibole mon ase. Taila life la experience kinika na, tai kinika moikhan bacha moikhan choi jon ase de guys. To moi la ama ke etu, tai ke etu hudibole mon ase, bacha time te ami khan kinika kinika kurna lui kena ahishe, etu olop short pra apni koi dibi. Isor morom pra ini bacha time te ami bi eman dukh pai kena jaise. Hoile bi olop Isor pra moi khan ke morom kuri kena apna khan ke dangor kuri dise. Aro ami toh Isor pra moi ke tai la kam kuribole dibo karne ami ke mati loise. Ami 2014 te Isor la kam kurise, tai la deaconess thaka time te Isor pra bishi ama khan ke blessing dise. Aro bacha khan bi sob nijor nijor rasta Isor pra morom kuri dise. Etu pra ami dhanyabad di ase Isor ke. Guys, aro moi la ama toh tai ekta Isor pra talent di kena ase na, tai bemar khan, manu hawa khan lagia, etu khan malis kurile toh tai la te healing na, tai heal kuri diye. Aro eni maiki khan la problem, worms khan problem thaka khan bi tai malis kurile bhal hoi jai na. To etu Isor ke ami khan bi thanksgiving nidile to etu bi moikhan bi ekta pap nishina ase. To show off kura bi nohoi. Hoile bi moi la ama toh ekta kobiraj ase, aro tai toh malis kure. Aro etu la blessing tai ke hodai tai ke bless kuri de koina etu bi apni khan ke janai di ase. Aro etia moi hudibole mon toh apni la favorite fruits ki ase? Moi la favorite toh grapes ase. Grapes ani dile tu bhal pra khabo. Acha, etu hi ase na? Acha, thik ase. To apni la favorite color tu ki ase? Moi laga color tu choto pra etia tak tu pink color ase. Ai, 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 hoile pink color na lagai na. To bacha khan ani dile lagabo. Tai pink color mekhla thakishe, guys, moi ke di dishe. Hoile pink tu pink ho, maiki, obviously maiki khan la color tu pink hi ase, pink bishi bhal lage. Aro brown pra bi bishi mili ase, guys. Eman bhal dikhe, brown bi hobo, nohoi? Ene second option tu brown hi koi dibi na, brown bhal na bia ase? Etu bi bhal ase. Aji toh ama toh ekdom innocent dikhai ase, guys. Asol toh rough and tough ase de. Ekdom na kara ase de. Hoile bi mon tu bishi sapha ase, guys. Moi la ama ase karne koa nai de. Hoile bi manu kara khan na mon bitor sapha thake de. Etu bi ekta janai di ase. Aro, acha, moi apni ke ki hudibole mon ase? Acha, moikhan bacha choi jon de apni sobse morom bacha toh kun ke kure ase? Moi toh sobse, sob bhal lage, sob morom lage, equal ase. Acha. Aro hoile ni ekta, ekta ini morom kura toh sobse choto wala ase. Hoi, hoi, chokra ase etu bi. Chokra ase. Hoi toh, etu toh moikhan bi jane ase. Bishi morom kure etu. Moi, guys, moi hoishe moi ke morom kure kobole ase, hoishe bi hosa hosa kobo lagibo na. Hoi toh. Hoi toh, aro etu thik hi ase. Etu last option te ahile bi eko nohoi. Khushi ase. Aiya. Acha, thik ase. Aro etu apni toh ki favorite toile apni la dish tu ki ase? Ki bhal lage? Apni means mas mangso te ki la sabji tu bishi bhal lage dish? Moi toh murgi mangso bhal lage. Ayo. Oi, acha, acha, thik ase, guys. Bishi tai toh guru bi bhal laga nishina ase. Etu guru tu bhal lage, hoile bi olop khaile toh, khaile tu fees hoi jai. Anda aro guru tu olop namila nishina ase, hoile bi Isor pra moi ke morom kuri dishe. Etu ajikali tu khaile bhal ase. Hoile bi ini moi bhal pa toh murgi bhal pai thake. Acha. Apni la ini olop story kobole mon ase na nai? Kinika baba duijon mili kena aishe? Olop short pra. Love marriage ase na arrange marriage ase? Ami khan toh love marriage ase. Toh duijon bishi morom kura, school thaka time te morom kurishe. Toh duijon toh ini morom kura pra shadi hoishe. Hoile bi ama baba sob milai kena ami duijon ke rakhibole dishe. Moi duijon toh 44 years thakishe, 1980 pra duijon thakishe. Aro etia toh 1924 July 16 te moi laga mota toh Isor pra loishe. Etia toh ami duijon boha toh 44 years thakishe. Hoile bi Isor morom pra tai toh dusra bemar nohoi. Hoile bi tai poila etu apna khan ke kam kuri kena khabole dibo karne kam kura time te tai olop accident hoishe. Toh mila laga toh laha pra tai la komor te lagi kena tai bemar hoishe, tai etu operation kuri kena Isor pra tai laga life tu khotom hoishe. Hoile bi ami Isor pra ami ke bhal pra rakhi dishe aro tai laga life bi bhal pra loi jaishe. Ami khushi paishe. Isor, thank you koi kena moi khushi pai ase. Etia toh ami, moi ekla bohi bole ase, bacha khan sob ami ke morom kuri etu khushi. Hoi toh, hoi toh, kile morom nokuribo na, guys. Etia toh ama ekla hoishe, ami khan bi baba moikhan ke chari kena jaishe. Etia toh sob moikhan sob bi ama ke, ama he hoishe moikhan la life toh. Ama ke morom nokuri na kun ke morom kuribo na, guys? Apni khan bi ama baba jinda thaka time te morom kurina thakibi de. Moikhan la life tu eku guarantee nai. Ek second te hi life tu khotom hoi jai na. Etu pra morom kurina thakibo lage de. Aro etia toh etu emotional la part tu jabo. Etia toh olop fun anibo moi jun bi. Toh apni la favorite games tu ki, apni ki bhal lage? Games poila chukri time te hoile bi, etia toh nohoi, buri hoishe hoile bi, favorite games tu ki thakishe? Koa lo chahiye. Moi la games toh ki bhal thakishe? Badminton bhal thakishe. Acha, etia bi moi shwali time te badminton khel thakishe. Aya. Aro moi buri hoa piche te moi church te bi badminton khelishe. Aya, iman bhal, guys. Etia toh ami laga 65 hoishe years toh. Hoi toh, hoi toh. Etia toh buri hoishe. Isor morom pra ami bi Isor la kam kuri thakibo koi kena bohi ase de. Hoi toh, hoi toh. Thik ase, iman khushi ase. Moi bi aji jani ase tai badminton bhal lage. Etu question huda bi ekta bhal ase. Guys, etu moikhan achan spot te hi kuri ase de, moikhan eku preparation kura nai. Spot te moi tai ke question hudi ase, spot te tai answer di ase de, ama pra na. Etu pra manu khan toh celebrities khan lote kure na. Aro ene enia kure hoile bi moikhan la nijor ama, baba, bhai, bhuni etu khan lote bi kuribo lage de, QA toh. Etu bishi ekjon ekjon la mon bi janibo. Etu bi blessing bi ase moikhan bi lifetime te. Etu pra apni khan bi sob bi try kuri sabi, QA with your mom, dad, sister, brother na sob lote bi kuri sabo lage. Aro moi ekta kotha kobole mon ase. Acha, acha, thik ase. Moi ke jina jana khan toh hoi bishi thakibo, kile mane ami bi tai khan ke Isor laga morom te sai de. Etu karne ami ke jana manu toh moi la chokri Lucy ke, Achum ke morom pra subscribe kuri dibi koi kena ami request kuri di ase de. Okay, okay. Thank you so much, guys. Ama pra bi moi pra koa bi koa nai hoilebi tai pra moi ke enia support kuri dia toh thank you so much, ama. Aro guys, aro next video te bi log kuribo. Aji karne etu QA toh complete kuribo. Aro thank you so much de, moi la video te ahi dia karne. Acha. Okay, thank you. Bye bye. Thank you. Bye bye. Bye bye. Bye bye.